Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos Marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Maria Elena Yamamoto, Madam Aileen, Jerilyn Balase,
mga atab po na nakatutok ulo sa satuya ngunyan kay MJ Jim. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday. Let's gis na kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sabayan po nindon sa idog lingkod sarong oras may kabanga kita. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kompleanyo ngunyan, June 10, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, Ma'am Gina Malaguinho Cavite. O dahil nang gadin do paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay diyan sa pamilya Kaskeho. Param na si Chaisting. Condolence po sa bilog na pamilya. Siyempre, duman po sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyan kagurangnan. Siya man sana po nakakaram ka. Amen? Thank you, Lord! Salamat sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawada kami, Lord, kan samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila tuon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay minapabot nin maugbang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kinit, asin bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Ohayo gozaimasu tabi, Madam Maylin. Okay lang tabi kita. Ayan, okay lang. Kay Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Kamusta tabi, Ma'am Joy? Where na you? Dito na mi. O pitchagis na tabi ngunyag. Munan mo naman kay ni tapos na ang bulan kang Hunyo.
Kaskason tabi ang dalagan kan sa tuyang panahon. Di panduangal daw ngunyan kang pigigibong brigada eskwela kan sa tuyang mga kamaistrahan, mga magurang nga ni pong maihanda na po sa eskwelahan, so palibot kang eskwelahan para po sa pagbabalik ka eskwela kan sa tong mga estudyante sa maabot pong simana. Yo. Kaya lang uni man nagpapusing-pusing man ining LPA. Tad-tad takuhan linya kang pag-asa. Ramon tagari may sarupang LPA naman. And maski na nga ni medyo hibaba o kaya maluyang bagyo, in kaso maging bagyo, pigpapakusog man kay ni su habagat. Na iyo po ang mga nagdadaranin na mga paguran-uran nagdi po sa area kang Bicol Region. Pero sabi kan mga parauma, tabi Sir Edwin Sistina, kaipuhan maninda kitubig. Lalo na sa mga parauma na hahanda na tabi. Sa mga kabasan, tararoka na naman. Kaipuhan kitubig. Yo. Bata iyo man sa ng piglalauman so tubig sa oran, hali sa oran. Kataday naman maluya naman sa mga irrigation. Ingat-ingat lang po kita ha. Bata ngaya maralaogan na naman ngaya. Ano ngaya ini sa pitya 16 kang Hunyo? Suspended naman ng klase ta may bagyo. Tay pangani nagpupuon fight na naman kamukan mga suspended na yan. Ibararodan ka mo mag-aralaw sa klase. Ano abo na nindo mag-eskwela? Sige sana ka mong inailing na nindo yan. O ang Albay Provincial Government tabi mga tugang puspusan ang paghahanda sa pagselebrar po kang ika-127 araw ng kalayaan sa Pitsa 12, holiday yan, Independence Day. Kasabay man yan kang ika-66 na Legazpi City Charter Day. May mga paghahanda na po ang sa tuyang provincial government. Sa Pitsa 12 yan. O holiday na naman pala sa Webes. Pag Biyernes nga din, nakita maralaog ta ipit. Uda ngayon, kang katapusan naman sa nabaga ngayon kita. Konta na sa nangyasuldo. Aramon tayo ng low pressure area na pigbabantayan kang pag-asa. And ang Department of Health mga tugang nagpatanid laban po sa mga hela ngunyan pong panahon ng tag-uran. Anong mga helang tabi Ma'am Joy Cargullo ang posibleng makuata ngunyan ang mga tag-uran? Watching from Caloocan, Mangiraray. Si Ma'am Joy tay aon dyan. Binayan mo naman si Ma'am Tet. Mahapit ko tako kaso sarong aldaw. Tayaon ako dyan sa may ligaw. Mahapit ko tako duman kay Ma'am Tet. Dyan sa Berman Ice Cream. Dyan sa gilid Ligaw City. Kaya lang niya ako. Waraman naman si Ma'am Joy. Baka mabatikal ako duman ni Ma'am Tet. Batikalon ako duman ni Ma'am Tet. Mano ka digde? Bako man ako welcome duman. Baka batikalon ako duman ni Ma'am Tet ki ice cream. Kaya alo-alo. Tay, nasa nalugod ako nagdumanta ba? Kaya ako batikalon man ang gada ko.
Yan tabi mga tugan, mga kabayan sa tuyang mga riparon ngunyan tabing Martes ano. Pag Martes, nagawa po kay mga regular session diyan sa Bakakay, sa Syudad Cantabaco, diyan sa Malinaw, at yan na hapon sa Sanggunian Panlalawigan. O ano ni gari mga duwa na sa ng sesyon bago magpalit ki mga miyembros kan Sanggunian Bayan ano. Magayuno na ining atindiran tas so mga pod kayan so may mga mapipataram kayan ang mga outgoing so mga day pinalad kang eleksyon ipapataram yan dyan sa sesyon magayuno na atindiran ta igwa dyan ki mga napapaluwa at siyempre gariyan magturugang dyan sa lawkan sesyon may mga nakukulugan magayon yan ano sana day ugaring kita tapag alas 10 may programa pa kita kadaklan minapon ang sesyon mga pasado alas 9 na pag alas 10 may programa na kita day na kita maka-atender gayon ko ta mag-atender ki mga arog kaya sige de bali ramon tanan sa na yan alas 7:22 ang sa tuyang Philippine Standard Time po ahon tado tabi muna ang linya kang Pag-asa ha tanganing maraman ta kung kumusta ano ba magiging bagyo ba ini pero maski pa magidayng bagyo kay may bagyo kay dae dapat po preparado kita yeah. Sige Pag-asa, good morning Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, June 10, 2025. Yung binabantayan nating low pressure area ng mga nakaraang araw ay tuluyan na naging isang ganap na bagyo kaninang 2 a.m. Ito'y huling namataan sa line 430 kilometers west ng Iba, Zambales. May taglay na kalakas na hangin na 45 kilometers per hour at pagbugso na 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos southwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Ito po ay nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility kaya hindi natin ito binigyan ng local name. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y pumasok muli ng ating Philippine Area of Responsibility pero kung ito man ay papasok, wala naman po ito magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Inaasahan pa rin naman natin yung southwest monsoon or habagat ang patuloy na magdadala ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin malaking bahagi pa rin ng Luzon ang makakaranas ng mga pag-ulan dulot ito ng southwest monsoon or ng habagat. Asahan natin yung mga occasional rains dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Naasahan naman natin dito sa eastern section ng Northern Luzon, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, Lawag 26 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 26 to 33 degrees Celsius, Baguio 18 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 27 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Naasahan din natin dito sa may Palawan ang occasional rains dulot pa rin ito ng southwest monsoon. Para naman dito sa buong Visayas, asahan din natin yung mga pag-ulan dulot pa rin ito ng habagat. Kumikita naman natin dito sa may Mindanao, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa 24 to 30 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, asahan natin na 24 to 31 degrees Celsius. Tacloban 26 to 32 degrees Celsius. Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius.
Dahil dito sa southwest monsoon, meron tayong nilabas na weather advisory. Inaasahan natin para ngayong araw ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Zambales, Bataan, Occidental, Mindoro at Palawan. At itong mga nakaraang araw po, tuloy-tuloy na rin ang mga pag-ulan dito sa mga nasabing lugar. Kaya lalo natin pinag-iingat ang mga kababayan natin para sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Bukas naman, inaasahan natin magkakaroon tayo ng 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Zambales at Occidental Mindoro. 50 to 100 millimeters of rain naman dito sa mga nakadilaw sa ating mapa. Yun po, inaasahan po natin, dulot pa rin ito ng southwest monsoon or ng habagat. Para naman sa Thursday, June 12, araw ng kalayaan, inaasahan din natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Zambales, Pampanga, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:25 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.tost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat Tabi Pag-asa. Ayan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Naging bagyo na. Maluyang bagyo. Pero dahil man tinawa na ki pangaran kang Pag-asa ta ito luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Posible databing magluwas laog ining bagyong ini, pero iyon yan madaranin pagkukusog o pagkusog kang habagat at pigbubutong kayo niyang habagat tabi Maria Bibet Navarrete, Rolando Camata, pigbubutong kayo ni Ma'am Lynn Brusula Bueno ang habagat. Kaya may mga pag-uran-uran kita mararanasan dito po sa Bicol area. Ingat-ingat sa nakita, magdarasan na kita kipayong. Ilang dahil man ako kipayong. Kaya ni magbakal ki ano yan, o magkuad yan ki dahon ki bata. Kang inot baga, dahon kang batag ang pigpapayong kay to. Tapos so dahon baga kang anahaw. Yun nasa nang gibuong kong payo. Pakihagad akong dahon ki anahaw. Tay pa baso. Pag may dara ka bagang payong, inda kung medyo malas-malas ka, pag winalat man dyan kunsain, may minakuha na ka na iba. Maray pa so anahaw, libre pa. Anahaw na sa nang gamiton tatabi, Ma'am Joy. Ma'am Lourdes Lumagi, good morning. Garidakol kening anahaw dyan sa Barangay Malolos kang Malinaw Albay. Serbisyo Asin Reparo. Oy, pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house,
Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, salamat ha. Ingat po. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bongao ng probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse kang siyudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako tabi sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo sa waiting. Ang nagiging milyonaryo subangkiro tapos mga nagre-resibinin payula. Kaya para taya, karming daw. May gusto ka sa kuya. Siringman mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha dyan sa Zone 5, Palading Malinaw Albay. Kung kaipuan po nito din mga iron work, sliding door, sliding window, roll up door. Ka sa kuya. Apodan lang po nindo si Sir Rubin Cantillo sa sayang CP number 0912956339. Ayan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sampang lang po yan kan Malinaw Catholic Cemetery. Yo! Salamat po. Yan ang mga katuwang tanig sa programa. Maraming salamat po. Happy birthday! Birthday ko niya ni manager. Ka sa kuya. Birthday ko niya ni Sir Bids Laudit. Ibaad na magustuhan. Happy birthday po kay Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Gari mapakanto niningon yan si Your Honor. Si Honorable Bids Laudit. Gari mapapansitin niya siya. Happy birthday po! Sir Mox, pa-shoutout databi kang agum ko na huni, sige bantay sako pagluto. Si Mario Aguirre, Lumagi Junior. Mario. Ating paparabantayan ka magluto. Kaitan mo ki pansit ba to dyan? Ayun na ya. Kahit ng pamaho kaya magsubong ka sa nakikamuti. Sabayan mo kitinoto. Ayos na ya. Kung nga ni permisa ng kamuti ang pigkakaon ko ta. Oy, pag may nagkakaedad ka na pala, dapat day ka na magparakaon kan sa mga haloy matunaw sa tulak. Dapat pala narog kang kamuti na sana. Mga tapayas, mga madali na magkaturunaw sa tulak. Medyo nahihirapan ang satuyan tulak katutunaw kan sa mga pagkaon na mga haloy matunaw. Maray ka ni magbalik sa linanot. Linanot na daw sa nangaya kita. Dali pa matunaw, taso linanot malumoy ng dati. Alas 7:34 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Hoy, day po, kabi ka mo mag-arali May commercial lang kitang naipit. Madali on man sa nene. Ayo, madali sa natabi ni ha. Day mag-arali madali sa nene. Noel Rosal sana, wala na maging pa. Noel
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sayaw ng cha-cha. Alas 7:38 na. 7:38. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali yun sa na yan mako ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap po Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, ang oras niyan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. And kasabay man po dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Babalading, Malinaw, Albay. Salamat po. Mga tugang balikpuan sa indong lingkod, ako man po giraray si Manny Moxea tabi Ma'am Joy Casquejo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutan ng unyan pong aldaw kitanin Martes. Pet sa gis na kita kang Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30, 8:30. Digdi po sa lawagan sa tuyang programa. Yo. Kaya ano papigalata? Doro derecho na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Good morning Mantabi, Maria Bibet Navarrete. Good morning Mantabi sa imo. Sige. Uy, enot po sa gabos ang sa tuya pong pakikidumamay sa pamilya Casquejo dyan sa barangay Balsakang Malinaw. Si Chaisting na Casquejo
na maaram na po sa ibabaw kang kinaba. Nagpaingalo na si Chay Sting. Kasod maiyan. Yo. Sabi sa ko ni Sis Mati, ngaya si Mama ngaya nagpaaram na. Sige, at least nakapaingalo naman. Pero edad ni Chay Sting, mga 70 o kaya 80 plus, mga 87 years old gari si Chay Sting. Pero sus kang nabubuhay pa ya. Permi ako kang pigag na magsayaw. Maugmaho na ina. Permi nakangirit sana. Maugmaho noon siya pag kajaming-jaming mo, karo ka istoryahan mo. Salamat sa pagpadaba sa mga aki, pati sa muya. Padabaon kaya ako kay ni Ma'am Lourdes. Biyo ako kanti ko kugus-kugus ni Chay Sting. Manangaya masayaw kitang dua. Bata bagang sayaw ko dua man sana. Ang aram kong sayaw, dua man sana tabi Ma'am Joy. Ma'am Joy. Shh. Ang sayaw ko baga, dua man sana. Kaya lang, pag napapalaban na ako kay Chay Sting, biyo ako nagchat-chat-cha. Sige tabi ha, condolence po sa pamilya Casquejo. Dyan po sa Balsa, si Manay Nits, si Alice, si Rico, si Sis Mati, si Sepa sa mga tugang. Bilog na pamilya tabi condolence na lang tabi sa Indogabos. Okay, sige. Pangduang aldaw ngunyan kang pigigibong Brigada Eskwela, mga tugang, kumusta? Ano ini? June 10 to 11, Strawberry Moon. Full moon pa lang sa aga. Ay ngunyan. Ilingon ta daw. Sige. Panduang aldaw ngunyan kang pinagigibong Brigada Eskwela. Kumusta tabi so Brigada Eskwela nindo? Tarabangan taman sa mga teacher. Ngani pong paglawgan sa tuyang mga chikiting. Pagbalik eskwela next week, malinig na sa classroom and ready na po sa mga classroom. Pati so palibot baga kang eskwelahan na mga maawot o di pigre-limpyahan na po yan. Pigre-limpyahan po yan. Kaya sa mga brigada eskwela, magdara po kamo ni na cleaning materials. Nan hindi ka mo madipisilan. Ano mga cleaning materials? Arog kang asadol, tabak, pala, no pa. Kasi sa mga awot, dalangan man pag boronuton sa nanindo, makulog yan sa kamot. Yan ang kaipuhan. Bako na mabrigada eskwela ka mo dyan, sagin-sagin man ka mo makapot nin podkini sigid, mapakuda ka mo. Pagkatapos pagpakudak, ipopost sa social media tabi, Mambi, Ma'am Virginia Serrano Casquejo, ipopost sa social media na nagbrigada eskwela na. Pero dahil man talaga, nagpakudak man sana. Dahil ka mo kaya, dapat udok sabot ang paglimpya nindo dyan. Pag mainit na, dyan sana ka mo sa loob kang classroom, dyan igwanan ki mga lapat, mga alpog, trapo-trapo na. Tapos, ano mo yan ng mga classroom? Pig po floor wax pa. Gari kadakla naman ngunyan na classroom, tiles naman. Adi, bakwarog sa muya ka ito. Ang classroom ka ito, so ano pa? Ang simento, so bako pa makinis baga. Mas magayon nga ni lugo ditong bakong makinis pa, so
simento tapag linagan mo kito kawan day nag pagkaan day nag-slide ang bitis kang tukawan takong sa tiles na mga tugang kung tiles na ang baga ang tukawan nag-i-slide o nag-i-slide baga tabi ang tukawan o kaya mas magayon manggararay so araw kito pero mas madali so paglimpya kang tiles trapo-trapo sana pagka apod yan murmap sa natabi o pag itong so iskwilan pa kayo ni Sir Topi ang kayo ang paril kayo so bakong finish baga pod kaya may apod ka ni gari sana apod gani kan tabi Manong Bronx so napalitada sana na day na finish yan gari plinaster sana araw kayo to sa mga salog kang inot kang eskwelahan binuli apod kaya may apod kaya ni ngaya arog sa nakayan bakong malnas kaya dipisilo ng paglalampaso kayo ito ang pigga kukuami kayo itong panlampaso nara Manong Bronx na Bordeo so pala sunyog ba nyog dahon baga kang kang yan na batag tapos pigbabadol baga sa loob so batag yan ang piglalampaso mi ka ito tapos so pigapod bagang atot-atot kang inot yan ngunyan iba na na baga ngunyan tiles na so mga podkeni tiles na baga so mga salog ngunyan ay salamat na nakalusot so sa tuyang komunikasyon alas 7:47 po ang sa tuyang Philippine Standard Time igwa mo na kita ki-report dyan sa luwas nasa linya po si Sir Tony. Sir Tony, good morning tabi sa mo. Yes, Sir Mox, good morning. And just marahay na mag-aga man sa tuyong mga palantabay. Maray so traffic mo niyan. Atab pa no? Ayos. Kaya madali nakalusot sa tuyang komunikasyon. Siguro, tuntayan next week tayo eskwelahan na baga. Roger, pero maray naman gare, igwa na gare ki maray na management naman. Igwa na tayo, Sir Mox, kumbaga sistematiko naman. Kasi so taro na ginudak duman sa inutan, pina-stop mo na ni Kaap. Biyo na lagod guro na ko na lagod mayo masana. Pina-stop mo na baga ni Kaap sa ito so pinagkakausan kan bolos kan traffic kaya ito mo na so pinahali duman so bakaw nila kanami ng pabilohon man itong mga palaog kasing paluwas tabi Sir Mox so duman nagkasay galing bilat pagkatapos sa kansimento di sa inutan pagkatagas o saka naman yung nabanatan ito Roger to that sabi na gani kan pagkikipag-ulit sa kapitan kan Barangay Padang so itong inot na binungkal nagpaaram itong ikaduwa dahil nagpaaram Sus Maria man na din indatig adalan iyan na kung babak-to-bako nida ka siya nida paaragihon naman na Roger to that kaya ito nagpaplano mga engineer ba ganyaon dyan Roger to that kaya nga yung koordinasyon duman sa ikadawang pagbubungkal kaya yun na dito po bagay na ikinabaldi man kan kapitan kan Barangay Padang tinaawan dugod tinda ng problema nailing mo nanda ang importante talaga yan ang problema kang mga patrabaho kang sa nasyonal dahil na nagpa-coordinate dyan sa mga local araw ka dyan sa barangay minsan nga sa munisipyo dahil naman nag-coordinate yan may naramdaman nga ito na patrabaho man digdi sa Perus District piggabak na sa tulay dahil aram kan kapitan yun nga niyan yan ang problema kan sa mga proyekto kang nasyonal o dahil na lamang pigoy ni hay sa mga barangay officials naaraman kan kapitan kan may nadiskudo nailing mo na yan dapat kortesiya manggiraray
Roger, yan ang pinaka-importante na manaog baga duman sa propiedad ng barangay. Kaya po kang barangay yan na pigapod na kortesiya tabi Sir Mau. Oho, yan ang pinaka-importante. Tapag arog kan may rimalaso, o so barangay officials ng babasulon. Roger to that. Na Okay. nagkaigan ng pabaya. Apod kini. So, insidente nga dyan sa barangay Padang. Biyong sarakap na ang pigmoroda, pigbarantaan na sa mga tanawad, gan mga motorista. Nirak man kan mga tano. Dahil mo pati mga pagkaarap. Roger to that. Aling mo na. Sige, anon mga bareta dyan sa luwas? Alay tabi, Sir Mok, sa mga dugang pang informasyon, maarangkada na po ang na pagkaldaw, ining gigibuhon ni incoming Santo Domingo Mayor elect Bong Banda. Ining ito siyang programa, Sir Mok, ining tigapod na handog para sa Bagang Santo Domingo, distribution ini kang free school supplies. Sagabos iya ng mga taga Santo Sagabos. Domingo. Pagkabos na barangay kan Santo Domingo na pupuunan ngunit na pagkaldaw sundo sa petsa 14 sa presenteng bulan. Maurag si Mayor-elect ha. Roger. Senda hali ka na pundo. Sa iyo mismo. Iyo taday pa man siya maka-meter kang budget dyan pala na di. Roger, kasi kung magigirong duman, igwa ini ki apag kini scholarship program. Kung itong scholarship program ka mga nakaaging panahon, pili isa na baga. Yun yan, yung kabuso na. Apuyer kaya na school supply na itataw niya, scholar niya nagabos? Negative. Basta kang school supply. Sa panahon, sa iyang programa, ining scholarship program gani. And ganyan, dinugangan niya ini kaining free school supply para duman sa gabos ng mga barangay kan Santo Domingo. Ano yan? Elementary, high school, college, ano yan? Kung sa intabi, Sir Mox, ang mga recipiente kini poon kinder, sundo grade 10 na nagkakaralasi sa public school. Sa mga public school students na mabenepisyo kayo ni tabi, Sir Mox. Ayos na, dakula ng kaginawahan niyan sa mga magurang, adi. May kasabay tabian, Sir Toning, bag, ngayaro ka. May kasabay na yun. Ay, maura. Nakalagi ni duman sa gari plastic na envelope baga. Kasabay sa notebook, lapis, ballpen, crayola. And yung ano-ano pang iba na kakaipuhan na ng God na estudyante sa pagbabalik eskwela. Ayos gari ang narumduman ko kaan, igwaman ka keto ki programa so Makati. Roger, yan. Lang sumakati hali sa pundo ito kang LGU may logo nga ni kang Makati Subag. So panahon ni Dinay Baya ito. Yan. Iyan, so nailin ko na iyan. Iyan ang programa yan. Iyan so gali tuminatak na malay. Sa tuman kan Dinay. Ngunyan, digdi sa Tuya, digdi sa yung Bicol, digdi man kay sa Santo Domingo particularmente, iyo man ini ang nahihiling na magayo na programa man na ipinag busol ni Santo Domingo Mayor-elect Bong Banda, kung sa ang kamawotan kini, masuportaran sa mga pamilya at masiguro na sa mga estudyante na mabalik eskwela, igwanin yung mga gamit. Na sabi ko na nga sa pagbabalik sa indang pagkaralase. So sa ining programang ini bilang pagpapadagos kan pagtataragbangan tangani ng mamakaray ang banwaan kan Santo Domingo, particularmente itong mga estudyante pag-support. Ano yan tabi, Sir Tony? Saro yan sa mga plataforma niya kang siya pagkandidato niya? Roger, kasabay na ini kasi sabi to na kang ino talaga nagtututok baga siya tabi siya Sir Mo sa education kasi igwa na nga kagikan sa iyang scholarship program. Ini ngunyan dinugangan niya ini. Kaya kasabay niya pinagsasabi sa iyang plataforma na pagpapakusog kan edukasyon siyempre sabi to na nga bilang pagsuporta man naman sa pamilya and naman sa estudyante tabi Sir Mo. Si Mayor-elect Banda, bakit dati man na officialan dyan sa Santo Domingo? Roger, kung di kita nung sasala, naging vice mayor man ini kan panahon, naging councilor, and ngunyan,
nasungkit yaman ang pagiging alkalde kanaon ng bitan ng Banwaan. Pag-arog na kaya ng pahit ni Mayor Banda, mahirapan na so malaban giraray dyan sa masunod na eleksyon? Roger, talagang sabi talaga ni tutok na tutok nun yan ang alkalde sa mga panginot na pangangaipo kan lambang Domingueños na saro ini sa mga sabi talaga ni matatakman duman sa mga Domingueños na sa mga programang siring kayo ni alam mo baga pag-arog kayo ni Sir Mox talagang madidipisilan sigun sa mga Domingueños ngunya na mamatay aninda ang siring kayo ni Scientismo sa paagi ni Mayor Bong Banda. Iyan ang maurag nagpapakitang gilas tulos maski day pangani siya nakakakuaki pundo hali sa gobyerno lokal. Aha. Iyan ang sabi maurag. Sabi na nga ni Sir Mox ngunyan sa kung hihilingan pa ang Banwaan kan Santo Domingo ang sasabaton kan bagong alkalde kadakol tabi Sir Mox na gari problema. Arag man talaga kaya. Lalo na sa transition niya kaya baka ngani so pundo baka ngani wara na kaya ngani and ini ang sabi nga ni dakulang challenge man dingi sa bagong ilihir nga alkalde kung papaano niya ang pasiko-siko kay ni na pagmamanhal kan Banwaan kan Santo Domingo tabi. Iyan ang mga maurag dapat tularan kang iba niya tong mga nanggarana taso iba relaxo na maray. Lalo na sa mga nakarelect, bay sana. Day sana. Total ano man nga arog man talaga nga kay ni ang serbisyo ko. Roger. Yan ang mga so nagpapakitang gilas tulos. Kung baga so iba ano ng mga re-electionista consistent na sinda kung ano sa naging pag-service ninda kapag gobyerno ninda iyon na ito. Dahil na ngayon pagbawasi sa budget ta kay puwan tangayayan sa Disyembre. Roger. Nakarelay na sa napirma sa budget. Roger to that. Dahil natabi sa Tony nagruluwas yan sa diri ninda hali mismo. Kang inot sa mga nagkarandidato sinda, nagluluwas sinda kipira, hali mismo sa inda. Roger. Kunya na nakatukaw na, nasindanan niya niya, pasensya na nga, dahil pang budget. Iyon na silang tiglalauman. Nahiling mo na iya. Maski sa mga kaipuhan na social services, dahil naman ay tatao, pasensya na nga kamo, dahil pang budget. Roger. Dahil ngayon mo nakitang bulong. Makahirak man to Banwaan pagsiring kayan. Nahiling mo na yan. Wow. Hindi na maura. Otron talo pagsimot. Otron talo niya na pagkaltaw. Pondo yan, ang primerong arangkada kayo distribution kan free school supply. Gigibuhon po niya na pagkaaga. Alas 7, sundo alas 11 ng pagkaaga. Duman sa Potenciano Gregorio recreational center. So dyan bagay na sa Centrum Gym. Duman yung gigibuhon kung saan ang duman na mga recipiente, yung mga taga-Barangay San Rafael, San Vicente, at San Pedro. Mantang alauna, Roger, alauna, sundo alas 5 ng pagkahapon man, same venue, Supandayan, Kalayukay, and taga Santo Domingo Street. May schedule pa lang. Pig-class initabi sila mo. Palani ng, sabi ko na nga ni, pinaglalauman na dakulman talaga. Ang materila kayo ni, dahilan digdi sa dakulang bagay na ini Sir Mox, lalo na duman sa mga nila. So, yan ako tabi Sir Tony, nga per school, duman na sinda sa schoolan. Kung person naka-enroll, iyang tatawan ninda. Mas pasil-pasil ka rin. So, papadyanan pa lang. Sa barangay na lang. Sa duman na lang sa venue, itatao tabi ni Sir Mox. So, halimbawa ngayon, ikakapitan, pero dyan na ng estudyante mo, padurumanon. No, dali hata kung tagiraray mas magayon sa aram ta sa proseso kung paano ang pag-distribute. So may schedule pa lang per barangay. Papado mo nun sa Santo Domingo Gym. Tabi Sir Tony sa gym may schedule per barangay. Tapos kung si sa mga nakalista iyon makakakuha. Roger. Sige, very good. So, yan tabi Sir Mox, ang mga primero bukas ng Bareta, digisi sa kuyang lokasyon, Patrol Numero 2, Tony Kinisbe, Kasarog, Bicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Maurag dyan sa Santo Domingo. Nagpakitang gilas tulos manong Bronx si Mayor-elect Bong Banda. Tama? Bong ang ngaran ni Mayor Banda. Bako ngaya arog kang mga dati consistent na daing gibo. Consistent ngaya. Lalaman nalabot puminga kan dyan. Basta ngaya kami gana na ano pa man. Sir Willie Nobora, good morning tabi. Ma'am Jim na Cam, good morning. Pa-shoutout na tabi sa mga tagalabnig. Kay Mian Sir Netches, good morning tabi. Sige, consistent na daing gibo. Ayan ang maurag. Standby sana, standby. Puro sana standby ang nangyari. Kung ang sarong school supplies may bag na, mga pira daw ang kantidad kaan. Mga abuton daw ki 500 kada saro. May bag, may notebook, may papel, may ballpen, may lapis, may Crayola, may eraser. Abuton daw ki ang sarong estudyante 500 pesos. Aguranan mga notebook niya. Halimbawa sa bag pa sana, ang bag subur baratong bag niya 100 plus, mga 200 man nga 200. Pwede ka puton man hanggat ki mga 500 eh. Ang sarong estudyante na matatawan ka itong school supplies. Kasi sa bag pa sana, ang pinakabaratong bag garingon niya, so 150. Pag sinaklay mo, pag uli kang estudyante mo, medyo makalwag, nagdadalagan, subagpak bagatabi sa Bronx. Pag dalagan, nagkalago-kago so bag, pag uli, paraknit na. Paraknit ulo so tigsasaklay baga, paraknit ulo so bag. Iyan ang 150 na bag mo niya. So gusto nindong medyo maurag na bag, 1,000 plus. Maurag talaga so pagkatahi. Arog kang so mga hard spec na yan. O talagang maurag ang mga sipir ka yan. Pag narot so sipir, libre pa so pagpa-repair. May long time warranty. Yung bag dyan sa hard spec. Bakwaro ka so tigbabarakal tang bag dyan sa lalo na sa mga tindahan baga so mga Chinese na mga tindahan. Isus mo pag alasa mo pa sa nakambag nagparaknit na so saklayan baga kamba. Pimirong aldaw pa sa na sa eskwelahan. Paraknit na tulo so bag. So kung in kaso halimbawa ngaya 500 halimbawa perang estudyante yan ay amot man ang gastos ni Mayor-elect dyan sa Santo Domingo. Aday pa man siya ki budget na makuha dyan sa munisipyo. Matukaw pa siya sa July pa. Maurag man dapat harog kayan minapakitang gilas na ta. Kumbaga kung anong pigigibo mo ngunyan gari nag-i-insurance ka na. Kumbaga naghuhulog ka na sa engkalsiya na sa masunod sa 2028 ay guwa ka na kay engkalsiya. Madidipisilan na so apod ka ini. Madidipisilan na kan so malaban dyan. Tamaurag ngayon eh. Matatandan paten kan mga tao. So pig-apod ngayon sa hong gamit. Baraton man nga kuta na. Kaya lang sa hong gamit. Sa hong gamit siya narimatin. Yo. Di iyan dapat tularan kang iba niya tong mga apod kay ni mga opisyalista so iba so nakarilik bayay sana dahil lang pakiaram ano pa man nga di araton ta naman niya tulong taon. Tulong taon naman niya okay lang bata sa masunod na eleksyon matindi naman
matindi naman ang laban sa masunod na eleksyon. Dakol naman kining paldo. May paldo-paldo na naman niya kini. Ay, hinda. Katurtanda sa nanindo sa eleksyon. O, ngunyan, mahiling mo ngunyan sa mga bakalan ki mga notebook, mga school supplies. Kulang ang tawo. Diyan sa tabako, kulang na ang tawo, Sir Bronx. Bako arog kan paka-eleksyon, inay ko po. Surusuan manangga. Ngunyan, mahiling mo bakante yun. Naubos na so. Paibita. Aluy na. Aray na daw ngayon sa mga mabarakal ngunyan. Taday na. Taday na nagsusurusuan ngunyan. Pero kung paka-eleksyon, Sus Maria Josep, gari na Piasko, gari na piyesta sa sentro kan tabako. Inda sana ngunyan ta daay na aluwas kay ni nga Serbisyo asin reparo. alas 8:06 na tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasata, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:12 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Madali unsa na yan, makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumaga naghanap tabi kidor boarding house. Yan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan asin ang programa nga didara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw ang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang siyudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Kapos Bilo, asin ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Kasabay tama dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi. And ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Yan po mga tugangan, mga katuwanta. Maraming thank you. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni na Martes. Martes na. Petsa Gis po kang Hunyo taon 2025. Sundo kita las 8:30. Ano ngunyan, antidespiras na dyan sa barangay San Antonio, Karamanong Bronx na Bordillos. Piyesta na pa dan sa Indotabi Ninang MJ Regino. Mainot sa barangay San Antonio magpiesta sa sentro kang Tabaco. Ayun. Sige. Makipiesta kita kay Ninang. Ninang. Makipiesta tabi ang sa imong ihado. Oras mo nangyayang di kita painumuntakan tsokolate. ang marhay ka iyan. Ay mo sa napagsabayang kiibos latik tarimati iya. Sige po mga tugang, alas 8:14 na ang sa tuyang probinsya kang Albay, mga tugang. Good morning kay Tita Verses. Maray na agatabi. Ang provincial government kang Albay tabi Cha Norcapos. Good morning man sa mga tagalabnig kay Chued diyan sa Kapos family diyan tabi sa Labnig. Maray na agatabi sa Indo. Puspusan ngo niyan ang preparasyon kang sa tuyang provincial government sa maabot na pitsa 12
ining ika-127, 127 araw ng kalayaan. Asin kasabay man dyan ang ika-66 na Legazpi City Charter Day. Sa maabot abiyan na Webes. Panginutan po ni Albay Governor Baby Glenda Ong Bungaw ang sarong meeting para isapinal ang mga aktibidades para sa makasaysayang aldaw na yan sa Independence Day. So, yaon man sa ginibong pag-meeting sa mga taga-tugpay ang Philippine Air Force, NAVFORSUL, Philippine Navy, Philippine Army, kasabay man dyan sa mga taga-Legazpi City Jail, Legazpi City Police Station, Bureau of Jail Management and Penology, kasabay man dyan sa mga taga Bureau of Fire Protection sa siyudad kan Legazpi. And syempre to Provincial Tourism Officer na si Dorothy Culye and Provincial General Services Officer na si Ma'am Grace Magdamit and si Acting Assistant sa PGSO Engineer Elmer Diala. So ang tema ngunyan na taon kang Independence Day, yun po ang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Na naglalayong ipaalala ang kahalagahan ng kalayaan, ang kinabukasan ng ating hinuhubog at kasaysayan na bumubuo sa ating pagkakakilanlan. Siyempre, sa mga tradisyon na pigigibo, pag Independence Day mga tugang, tradisyonal na sa kasaysayan o tradisyonal na paggunita, iyo po surik-laying ceremony dyan po sa Peñaranda Park. Sa maabot po yan na Pitsa 12. Pitsa 12 tabi. Independence Day. So, ibig sabihin, sa Webes, holiday po yan. Holiday. Ibig sabihin, daing laog. So, bibara rodan pag Pitsa 13, dahil na ka mo magralaog ta. Matatanggal naman sa nangaya kita. Hanggang naman sa nangaya kita sa Pitsa 30. Maray kayo ni dahil nangaya kita magralaog. Taipit bag ang Pitsa 13. O kaya mag-live ka, nganing long weekend ka. Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, may 4 days ka. Aram na sana ka nang gibuhon mo, mag-live na sana ka mo, title man ka mo. May naramdaman ako kaya ito kaya na nagpaaram so empleyada. Ngaya yor, malib ngaya ako yor. May naramdaman ako yung tabi siya no. Ngayor, malib tabi ako. Mapapirma ki mayor kilib. Dardara sulib por. Sabi kang alkalde, ngaya, sayang ngaya kaining por. Nataman niya tabi yor. Dai ka na ngaya mag-file kilib. Gari ka masa na baga ngaya nakalib. Nata ngaya tamalib ka. Sayang man kaya kaining por. Dahil ka na nga mag-file ka ini, gari ka masa nga baga permi nakalib. No. Iyokon mo yan. Kung ako ka ito ang empleyadong tigtaraman kang alkalde, gari, dahil na ako kipandok na hampang sa iya. Kaso alkalde, aram, na yugo-yugon mo, mapile ka pakilib, sayang kang form na ini. Dari ka masa na bagang ngayon nakalib. Pag gusto mo sa na maglaog sa opisina, pag gusto mo, gusto. Pag dahi maglaog, di dahi. Natangayata pa, lib ka pa. Isus Maria Jose. May mga empleyada kang arog kaya na nagbubot kung anong oras malaog. Ngaya, dahil ngaya, may hangover nga ako, malog nga ako, mga alas 10 na. Maluwas nga ako alas 11. Mabalik naman ako hapon alas 3.
Pag alas 4 ulit naman. Igwa ka yan ki mga arugan na empleyado. Lalo na ka ito na bako pa man mahigpiton baga ka ito na empleyado ki gobyerno, kawani ng gobyerno, mahiling mo niya sa bulangan. Sa bulangan. No. Mahiling mo na yun. Yaon sa bulangan. Pero empleyado ang kang gobyerno. Kaya baga kan so pigbawal yan, pag nahiling mo ngayon yan sa bulangan, kudakan mo. Posibleng matanggal ka sa trabaho pag arog ka yan. Yugon mo during office hour, yaon ka sa bulangan. So iba man, during office hour, yaon sa mga mall. Naglilibot-libot sa mga mall. Kaya, so serbisyo, duman sa trabaho niya, dahi naabutan. I-complete sa mga job order. Ayun, natatada man sa nabaga sa mga opisina di gobyerno, sa mga job order, tarakot man yan na mag-absent. Tapag ag-absent sinda, dahi sinasweldo. Yan natatada sa opisina. I-corrumplot kan sa mga empleyado. Ngaya, pag naghanap niya sa taraman mo na, nag-seminar. May pig-atindera na meeting. Puro sa naarog ka ng balik na sa nga ka mo sa aga. Tego ngaya ki meeting ngaya si madam na importante. Kaya so apod kay ni kay puan ang sa indang serbisyo, wala sinda. Kaya so kliyente sa opisina, mabalik na naman the following day. Tapos pagbalik mo, haluyon pa mag-abot. Mga alas 10 may tumalaog. No. Arog kita kaya na di. Marayo na di. Marayo, no? Bata pa yung uragon. So mga paratokdo pala na di. Gari may maray na bareta sa mga paratokdo. Gari bago mag kralasyan. Gari i-release na so ano man ini? Teaching allowance. Gari i-release na so teaching allowance na dati 5,000 sa na yan per year. Ngunyan 10,000 naman. Di ngunyan, pagpunda kang bago magpun ng klase, i-release na da. Sa mga paratokdo, ang principal pala, dahil man sakop kay ni Sir Willie, kaistoryahan ko si Maestro, nagdaman pa lang kami Sir Willie sa so lugar baga ni Maestro na daing signal. Nag-ibaan naman kami kasi Alwin. Duman kami sa lugar ni Sir Willie, ay ni Sir Maestro, na daing signal. Pwerte yun sa mga bason susira, mga pusit. Marag naman sa pusing-pusing mo naman ni Sir Alwin. Naguli naman kami, gari na naman kami rugok. Inapahel ko. Leo. Ristoryahan kami ni Maestro. Iyan pala sa mga principal, dahil man sinda sa klaw na kaya. Para pala sa nandaman sa mga teaching personnel. So mga nagtuturo. Ang principal, baga dahil man nagtuturo ang principal. Tagamando sa na. Dahil man pala kasabay naman sa teaching allowance. Kasi yung mga teacher baga talagang nag-aabuno sa mga pigagas. Ay gagamiton sinda. Di sinda nag-abunar. Minsan nga ni mga laptop bagang iya, mga pang ano yun gagamiton sa pagturo. So, igwa naman sinda ngunyan. Dati 5,000 yan. Ngunyan 10,000 naman. So, baka mai-release na daa bago magpun ng klase. So, igwa sinda ki 10,000 ngunyan na tig alat-halat. So, mga paratokdo na nagtuturo. So, principal pala, dahil kasabay. Sabi sa ko ni Maestro, man niya ako dyan kasabay. Iyo.
Aron pala niya ako kaya. Di dumansa na ito sa mga nagtuturo, mga paratukdo, iyan na teaching allowance na 10,000. Ayan, tigalatalat ko niyan kan mga teacher. Ay panggastos lamang nga kami. Bata ang mga paratukdo baga, perming kulang ang pira, perming daing pira kan mga paratukdo. So iba nga ni na paratukdo, dahi nakitig susildo. Tapuros naka London. London digdi, London duman. Kaya medyo magayon na bareta ta bago databi magpun ang relasyan. I-release na ito, itataon na ito sa mga kamaistrahan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Perte yun duman, Sir Willie. Nakaabot ka na duman. Duman sa area kang agom ni Maestro. Dayo garing kisignal. Perte yun duman ang mga sira, mga labaso. So bulinaw nga ni duman. Jesus Maria, si Puerte. Masiraon pa duman sa area ito. Lang gari gusto si Sir Alwin, gari abo na mag-uli. Kumundo kaya ako, tamauli ako. Gusto na naman duman mag-star. Handa ka na. Oy, mga tugang 3 minutos bago tabi mag-alas 8:30. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Martes. Petsa 10 po kang Hunyo taon 2025. May mga session dyan sa Bakakay, dyan sa Tabaco, dyan sa Malinaw. And at yan hapon mga tugang sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Sa pangaran ni Maestro nila doon, sa pangaran ni SM Sir Tony, sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Yan man dyan si Governor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Rener Burse kang Tabaco, Cons Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, thank you. And syempre mga tugang sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Salamat kay Sir Robin Cantillo. Si sa kuyang mata binugla. Tama, maunon. Duman sa maunon. Perte duman. Ako madigdi kita mga saron si man. Di kita magkukontak. Deng signal. Oy, sangaran po nindo mga parantabay, saga naman kita magiribanan ha. Sige po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. At yan alas 10 und alas 11 duman po sa, so tama sana, sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World